Yo, lamampahèpon apekta sè nom laras slendro patot sanga. Lamon pinjang sun palastro. Manot marga Kang Yai. Duh, seratin. Gojok kubur jroning. Kok tante? Kok besele sepak kene mon tanteng aku rule. Samper gedene sasa. Eta teng sabe lorong. Pikir berre apesa, kubarga abit se kapolong. Kalakong saè bâdâ Kak Wito. Sampè' sarong Mak Jai. Kak Wito, è kaparlo Cak Rahman. Kelong mani nyangkor nyangan. Iya, Mas. Tun jaena, jaena, tun jaeting. Pikir kerong. Pon bâri' mola Cak Durrahman. Lorong kènè' pangongan. Alos akadhi lemampahèpon Arjuna. Dhâri abit ta' along-polong asan pèkkèr kerrong pon tadâ' padâ. Tang sana tembhâng sènga, tembhâng sènga parèjodho. Najan rang-rang along-polong Ahmad Ma'ruf, pangghâbây sè jhâ' aobâ, Kè' Sayyidun Dul Kahar. Paèngambâk tolong polong. Bapak Akyar Busani tanto arasa. Kobâs salè. Èsangowè bâsa Pa' Kalèbun, hati kesali. Kobâsa andi' rèng towa cara ghânèka, Lè'. Daripada jodoh bân pastè. Malarat. Apa? Nyarèya kadhi Bapak Hadi Hasan. Iya, Mas. Èsangowè. Sè èkanèyat karassa taon raine, sanonto pon tekka ongghu. Buh, kobâs. Kobâs. Anèka sè kona. Sè kona. Nèko sè koca' tayu. Anu, tayu. Maksod lo mampa dâri bâbâ. Anèko jhâ' paèlang maksodda. Jhâ' paèlang. Nèko sè koca' tayu. Mon sanonto, siap. Joget. Siap. Èsangowè Pa' Kalèbun. Tanggheng nyaman karè ngèjhâ. Nèko la lèma'. La lèma'. Dhika bânnya' kancana, ghi. Ah, ghi. Bulâ ta' mènta. Ta' mènta, la ngalaè. Oh, la lèma'. Sènga'. Nèko transparan, malarat nyarèya juru gelandang cara bulâ. Ini man mau acara Cak Durrahman. Mon juru gelandang laèn èsabâ' la, Jun. Mon bulâ la ngalaè ketika. Sekar Ganggung. Sekar Ganggung. Yuk. Yuk, Ida bersama Sanawati, Sekar Ganggung. Madhânan tong apa sampurna. Madhânan tong apa sampurna, Kak Saini kengkongan atè. Yo Mas Lai Iman. Nyaman Saini, kan? Madhânan tong labân bulâ. Pèssèna èbâgi kabbhi, pèssèna pon ètarèma. Èkapolonga karana ghu' janji, bulâ terro kadhi kanyèddhingan. Yo Mas Lai Iman. Kendhela terro Saini dhungan nyèddhinga sana. Kak Saini nèko pon nandhâ. Can-kancana pon ngèrèm kabbhi. Bulâ enga' janji sè sabbhân, along-polong enga' bhâi. Yo Mas Lai Iman, Kak Saini enga' bhâi. Nangalè'è rèng akodhung mèra, kodhung mèra cè' raddhinna. Ta' ngèdhâ tèdung lantaran dhika, marghâ ta' èberri' nyèddhing kolèna. Yo Mas Lai Iman, rèng kodhung mèra cè' raddhinna sana. Rèng kodhung mèra cè' raddhinna. Sanonto pon padâ apon. Pacet terro bulâ nyèddhinga, rè-karè pèkkèran nyèddhing. Yo Mas Sekar Ganggung, Kak Saini rèng sè ghântheng. Rèng kodhung mèra adhep ka tèmor, arowa è adâ'na kowat è sana. Apa ngarasa ini paangghâr omor, sanajjhâna abit ta' nangalè. Rowa mamana Muhammad sana, sè èkoca' nyonyana Edi Sergap Rajawali. Kodhung mèra adhep dâ' tèmor, orèngnga ma' cè' raddhinna. Tana-tona nèko nyonyana Edi, sanonto pon padâ ngèrèng. Yo Mas. Kodhung mèra nèko pon ngèrèm, anèko mamana Muhammad. Tor pagghuna ta' nyarè laèn, bân Kak Saini pon èkanèya. Kalangkong.